kuv muaj ib qho section has tas haus los tsis haus na. Ces kuv yuav noog koj ob qhuab los peb qhuab question, yog koj tsis kam teb ces koj khaws qai na, ho yog koj teb ces koj dlim na. Ces question thib ib no, koj xaav tas khwb haam los num yeej kws no ua midfield tus twg keej dlua? Ua ntej koj xaav koj puas teb? Teb tau mas. Ok, koj teb ces koj dlim. Teb tau mas. Ob tug mas nyuas muaj nyuas qhov keej yom, tab sis tas ces khwb no mas khwb raug nplog thim xaj ua tus qha. Num yeej no mas num yeej raug tus tuab neeg ib yam li kuv, tsis raug tuab neeg qha, wb kawm wb individual tuaj na. Yuav muab has tag tag ces muab tshuj ces kuv tshuj num yeej rau qhov num yeej hab wb no mas luag tej los has yus kawm thov mab xaj tuaj xwb tias, yus ua tau no kuv xav tas yus yuav tsum keej, ho khwb mas khwb raug muaj coach thim xaj nplog rau tus qha. Ces khwb no nws muaj ib qho secret, muaj qhov secret hab nws kawm tau, muaj tuab neeg, muaj coach na. Uas num yeej hab kuv no ces wb ob tug tuab neeg ces luag has yus mus nyag kawm lug mus siv xwb na no. Ces qhuab thib ob no na, puab has tas, kuv no, puab has tas koj yog ib tug tuab neeg ncaws npas phem kawg hab, es koj xaav li cas? Koj xaav tas koj puas ncaws phem los muaj lwm tug ncaws phem tshaj koj mas? Saib koj puas teb. Teb tau. Koj teb koj dlim hab lawm yog li na. Kuv xaav tas ncaws npas ces nws kuj tsis tas yus tsis phem, ncaws phem hab ncaws tsis phem, tab sis kuv yog ib tug tuab neeg yog nws tuaj, yog nws txuag kuv ces kuv txuag nws hab xwb. Yog nws tsis txuag kuv ces yog nws tsuj kuv ua ntej ces kuv tau pauj kuv yuav nruaj rov qab hab xwb. Ces nws moog li koj xwb, moog li no tsis muaj lwm yam. Koj ua zoo rau kuv ces kuv ua zoo, koj phem kuv phem koj. Koj tuaj koj ncaws ib yam li kws koj paub tas yog kuv yog koj ib tug qha toj xub es ncaws li kws txuj kev ncaws npas ntag tag ces tau, yog nyob nyob koj tuaj koj lam tuaj tsuj kuv ces tej npas ib ntsis ces tau paub tias kuv muab koj tsuj hab xwb no. Ces koj mas koj tus kheej es koj puas pum lwm tug es nws tas koj xaav tas nws ncaws npas phem hab? Ces muaj tab sis kuv no yus kuj tsis ncu qab tau tab sis yeej pum muaj ib txha, ib yam li xab mas peb tsis muaj koob thaij li mej cas muaj rov qab view tau yom, tab sis muaj tej npas theem qhab no tas peb Michigan no tas peb mus ncaws nyob tim Wisconsin, peb thawj zag peb sib ntaus tim hab os, tab sis kuj tsis yog peb ntaus tab sis puab ua phem rau peb ces peb muab tus nyuag me nyuam Hmoob kws ntawd caum ua nws hla hla kev freeway rau sab peg kawg, puab tsiv lawm tsis saib qab na hab os, rau qhov tas nws ua rau peb ncaws peb ib tug, ib yam nws cia li ncaws no ces peb npau taws peb muab nws caum ti nkaus hab. Muaj li ko, muaj hab, muaj hab. Ces qhov thib peb, ces koj yog ib tug neeg ncaws defense, ces piv tab koj pav txug koj tus txiv dlaab Xwm Kwm nws ib tug defense, tus thib peb mas kuv yuav qab yog nkaus Tswv Kaus Lis na, puas yog? Ces thaum u mas kuv pum meb mas tej koj nyob xav phab xis phab maum tsis yuav qab, koj xav tas koj ua defense, koj keej dlua ua defense tshaj los Tswv Kaus Lis keej dlua? Ua ntej koj teb, koj puas teb, koj tsis teb ces koj khaws qaib na. Kuv teb tau. Ces koj dlim peb qhov no na. Kuv muab has tag tag ces li kuv, ib, ces kuv has tas kuv yuav tsum keej dlua Tswv Kaus no mas vim tas yog ncaws npas ces koj yog tus kws puab xaiv tau koj nyob ua tus stopper ces koj yuav tsum tau npij koj xav nyob tau huv. Uas koj tuav ob sab ne twm tas koj yeej keej hab, tab sis tej npas koj lub cev miv los koj xim koj ncaws tau ib sab koj ncaws tsis tau ob sab, hab tej koj taub hau zoo los yog koj taub hau tsis zoo los koj skill tsis txaus na. Ces Kuv mas tsuas tsis khav no kuv tab sis kuv muab xav tas yog kuv mas hauv sab los kuv tau, taub hau los kuv keej, phab los phab xis los kuv nyiam tau, kuv dlha ceev, ua Kaus Lim dlha ceev ncaj kuv tab sis mas tej thaum tsis tshua muaj break pes tsawg hab xwb kuv xav. Ces qhov no pab ua li kws kuv tus npawg Laj Tsab hu, peb muab hu tas cauj ceev dlhau na ces ho muab dlhau tej zag hab yom. Dlhau npav, dlhau tuab neeg, ces xav mas taug lub npav muab ceev dlhau tej npav ces nws kuj xiam thaj no hab. Kuv li mas kuv ib tug tuab neeg kuv mam mam saib, yog li hais lub mas tuaj cas kuv tsuas ua li ho, yog tas kuv tab kuv tham, yog nws ua phem rau kuv ces tuaj plag tuaj tau paub tias kuv twb muab nws tsuj tas kuv tsis tau lub mas tuaj si hab. Zoo li qhov xwb. Ok, ces koj dlim tag peb qho tias tsis laib ib qho cawv hauv tias tsob tu sab lawm. Tsis tu, kuv hais qhov ntseeg tas rau qhov tas qhov no qhov yus muaj qhov confidence no. Ok,